Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wennie, Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba onna protokol purani narampeang makkeda perjalanan horizontal, bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi nabi, engka nabi la Isra'kan, tapi de'na Mi'raj. Engka to nabi hanya Mi'raj, tapi tidak Isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi ya Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung Mi'raj. Cuma de'mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramai, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iya gurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katong. Kemudian diambilkan air Zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki bissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katoang, tempat itu kemudian diisi dengan air Zamzam, deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air Zamzam, yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air Zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air Zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi, tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Uwae Zamzam, iyarega air Zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi, iyatu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air Zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkedai to panritae, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kekhusyuangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e tu ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iyako massempajang, Pak Ustaz, namarejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de nakhusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccueri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngeratta, iyare'ga iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iyako de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iyako to mai bissaiwi limae, e Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iyako to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang iya timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iya ko to majjulu mata tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalah. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkada baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahabat e, iyaro Nabitta ko majjenne'i, makanja paringerranna. Cuma iya ko idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringerrang. Mega ladde ipibicara. Ningerrani sessa'na, ningerrani nasu-nasuna, ningerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkada untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringerrang narekko ipasiaccurangi paddoangeng ilalenna. Ah, iyanatu nako nabissai lima ataunna paccajiwi limakku tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta Puang. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapaccaji tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kepole. Iya mana tu? Doccile parengkalingakku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawang, paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjenne'ta, supaya iyako massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iyatu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iyatonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie makkada iyaro Nabitta wettunna melo ipallalempenni, laipuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iyako passarea makkada ibissai, iyako pahakiki makkadai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna minapau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawa lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kapole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lokkenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi, de tu na langsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana iye? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako sareakang sininna iyaro onrongnge nonroie leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasettillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga mi ilauwi, sappai onrong-onrong maderrie nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lao pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasappar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasengengngi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makkitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lao mall e Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangngi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko, ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda mega tau panrita ko kampongnge. Datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenroi pasae okkoe. Iya, tappa iyaro risappa, jangan. Jadi, datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga, kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tamaki ko kampong, siddi kampong, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengngi. Ikiringengngi Fatihah, bacangngi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki mellau doang, "Eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae." Purani iyaro madeni. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama, iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panritae mangaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Na iyapa namanessa tau salama'e, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya biya bangsanaku, kan depa namanessa. Aja kamma lao gimpi matu cappa'na. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kan mega makkokkoe to, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu, makkeda, oh, tau panrita tongeng iye, yang baik sampai mati. Kan manessani. Iyo, bangsanaku iya kan belum tentu. Majakka makkeda makanja, asu paccarama, bajang, sangadi mancaji parema, pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Sa'ada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Itu dia kan pada merasa. Makanya dari dulu, ulama kita itu mengatakan, "Ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai." Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, ko salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewangi aja na turusi unu makkir. Kongka makkeda pertanyakan, pertanyakan, ternyata urusatta iya. Iya. Tapakanjaki bandi ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Gitu. Kemudian, makkeda kaonna, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onronna Nabitta, malaikat dapurang. Kemudian Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallah mi onronna Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta mi ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro nabitta, nappai penre okko langit. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng nabi tu duppai nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga iya dempara lakko lino. Makkedai tau panrita pa hikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai nabitta, iyalengngi pelajaran nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. De to tu na. De to, iya ko camat inancaji bupati, de to tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu, karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tello mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko bottingang undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengngi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onronna ko suruga, nara yaddempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde paddoangenna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta, makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya banna ro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nassabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Ya, degaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga nasa Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuangenna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai ibellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkada, podangngi umma'mu Muhammad, iya ko nabaca mui ciceng ko essoi, namate iya to essoi, iya pajamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna umma'na Nabi Muhammad. Makkeda ko nabaca mui umma'mu Muhammad, ciceng ko essoi, ciceng ko wenni, iya pajaminanna. Coba kare. Iyanaro ampai terri bellisi, makkeda na degaga jama-jamaku sangadinna papusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco'na tappai jami tama suruga, anrasa-rasappa iya sessu siwenni papusai manengka tuli melongka passalamai. Iyanaro paterriwi. Padai dikongka gaga jama sessui pasipulung napatabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atongka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitaung pasipulung, tappa ninnau mani atau. Gaga. Terri makko tu ti bellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, podangngi Nabitta, suro umma'mu Muhammad baca iye. Iya ko nabaca mui ciceng, iya jamingngi, okku surugaku monro. Demi nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okku suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iya ro, Pak. De tona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca ciceng, iya ko puraki massempajang subuh tabaca ciceng. Kappagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui ciceng ko essoi, nabaca mui ciceng ko wenni, ciceng na tabaca, namo ciceng. Ijami, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzubika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelong-kelongi, dena marigaga, yang penting pekku carana tapala. Ento. Iya ko de tulle mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu, oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je engka tu biasa narampe tau panrita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahrul Sya'ban syahri," kata Nabi. "Syahrul Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padongenna, "Allahumma barik li fi Rajaba." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ko makkokkoe nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Naseng barakka, barakka. Aga barakka. Ko mappoto tennia barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doangeng manengngi, ilo tobakang manengngi. Iya ko meki mala manengngi, astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iya ko meki mala manengngi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillau doangeng, maka kunruku ini mami salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna guruku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko aleta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan supaya yulle dapi uleng Ramalan. Nasaba iyatu uleng Ramalan uleng passussu dosa. Makanya aja na tabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkanni Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu'mi dosa. Iya ko al-afuwu, nasussu dosa. Nah, makanya itu, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang iya ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki, ko kertasa'e nengka salah, malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro tip X e ka de nasussi oki e to, tattutu. Pada ko engka oki na de pacce, naice, de nateddeng oki, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenroi. Iya ko to massempajang, engka ko sempajangnge. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, iya ko meloki mallegga dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappani ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iya poleangnge pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaeka tugas. Passidakkae, engka malaeka millau doangengngi. Salawa'e, engka malaeka laporo'i. Sempajangnge, nacata malaeka'e tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis.